Hello everyone, welcome back to my new blog. Khakayo nor kaham na tong na ne gai khazan takuk te buhuk song nong no pai playa hambai maro tam ning ke nora na sika hamjong mung riman bagai ke nong ni hamjong mung bai ang amsu joro tike sok pai kya ke te ang oja sok pai mani tini nong no funung nan mu chungman karon kai Bwswk nan blog rok norok nugui nai saimang na na jara nai tong nai ke to saiman chinai ani jerabar kai mani completing by kya hai pano totally completing ya ko incomplete ko je angsak nong no phunuk sinai karon ang je hard work claimani abo nong no phunuk na musung mani an bukha tongmaya kai phunuk sine ne hai deba ang sai ke kai jak do to yang ni siming nai thanai ta kang nong no bo phunuk tui ang je kai klang mani abo baksa theda thoi na tamo kuno rok problem tong nai ti ta nong no bo phunuk mano hai deba Finding friends on video ni bwskango thanglaina sakang kaisa earning apps ni tui kok salayana mongkha Rummy Vivo apps nor o jaga bibinno game thangui earning khaimano nor nin friends on no bo share khlainai nor income khlaimano ke friends faidi naileno oro tam game tong oro ang bisik hamja kukma gai dragon vs tiger do kamo simingya or kabangma no thangjangnai tongo nainadi norok je chajangmani norok je thangman mani abono thangui manai emno thangna sakang sing tabuk top up bahike khai nailai ga oro ang puila 100 rupees top up khainai norok nangkeba 200 pono 500 pono top up khaimano angke 100 khaikya top up khaimani yagolo chrome browser ro redirect ang painai redirect man pore nor oro nugui manai paytm google pay upi tai scan khaibo nor o jagao rang deposit khlaimano keba rang agino tongo keba ang oro deposit khailia फाइदिं kai tabo game ni bukhago thanglaisnai keba dragon vs tiger sajago keba abono thungui phunuk sinai oro click khaimani yagolo charta nugui manai o jaga ke charta ni bisingo jebo kaisa noro click khai thungmano angke puila o click khainai nai tungdi thabo bin ke friend song ang o jaga tiger o boknai tiger o ang 50 bokha naigenai oro ang win dang no iko nukhade tiger phairika ang o jaga tiger win nang paikya norok bo ma haiken thungdi norok bo haike thungkang kai ang hai norok bo win ngai manai phaijing ke friends ong video no fast forward kai nailaisin naijing ke friends ong oro ang tesa haino hai gtp ka dragon vs tiger thugui naijing norok laino interest manai tai tomno nasing tong haidi gai ang te bisi bo thunglia oro ang 200 haila ungkha ko withdraw bahai ke klai nongno phunogono ani amount 1200 tongo gai nororo bibinno upi bebo transaction klaimano ang o jaga 200 labung khaba 200 tabuk withdraw klainai 200 click khainai tabuk amount ang 200 kare nai haita ge friends ong nor tai tomno nasing tong video ni description no link rijak tongo norok thangna mujung tonghang ke description ni link no click khai norok o apps no download khlai di angke norok ang haike income khlai manai oro total 200 kanani tai 8 ta kom joto sagri nai malia je kai kalang mat to ঠিক ঠাক no iko off ka sarong ni tor bai khedo video am ka janung jok nai le iko tor bai kha mo khrang jing to kha morok joto no tor na nang nai karon oro pusu kosto ma khaikya blai no kosto norok amoto tabuk tor jagi ko khrang ji khenu khrang ki to mo haina bera ui tor thaga ma haing thanya ba amtiya omoni ukluk Bwswk kosto abo norok bwskangni blog nai kyang ga saimanai kai khop khayo norok chajagan nai te comment khaidi like thanai man mane o year ni ta norok bo omo hai rubber bagan kai tong hang kai comment khai sadi norok bo bahai ke phia ba ani asuk iko kuri sido idea krai je ani je sala songni bong kisa suggestion nawi kai tong hota biang Bwswk kai ri ma chano Bwswk kai hasal rimani sano apti herok tai ko ere ba kai phia ba ne asukle idea kari sido kai man jaga tabuk je kai man te hop khayo mat thangan nei naigena dei ko yang ut lunga tola digi rogo khaito pura asta complete nya ko engka ba
ayang ro khai kaya khota tani bage seman yang sajo kai iko warok kri je o warok pura disturb khai tong ha bobo kome disturb khai mani karonoi kaya khota rubber bufang to jaga o dudi je kono bufang tong hang ke torimiya abo jara khlanya ke to sinai ang bo semi ati hin khana o ba ma sanai no emne aba ati no omotomo blai rok nostong tong haple hepena to thangba di bolong khaing tong jo kha nailai ko oro rogo mane nogo tong ja khang kai o bolong rong nang pura iko khaisi kamo tam nai asairna se jora rekla khamo yang kafi go himo ko tong hang ke boron bolong asai manai ba he ba mo lai thanayo wate onek kabang wairi kha awati waman darete wati wakai to saiman jabar ro haino abo to obviously haino lo itang bai gitan live kasai tang kep semia naila obus kang rogo prai no ekdom bolong khaisi be ja to rubber kai ma jaga o ikomti rogo bolong bising ya khai togo o ha kisa sap khai mar nai ta ma ha kisa sa sap khai ri kai nang thangota gamo o jabra ro kisa sa o gana gini jabra sap khaiye tabung ni jora ya o taptam nai haro ran sama jora masing ni jora o khai kina ro jabri risi tabsu jora tikhi to kunu bufang problem tong ya kho mobo kunu problem leng ya kho no nugui manai comment khai di guys bobo hang ja kha an rubber bagan mosang a kagai be kenai ore boiso do jana 50 lanya cha monai ba kai abato heda ba boting no sai ya ko o rubber bufang bu busuk jani thangno কয়েকটা তো থিনে নগৈ তো সিউর নাই তুমি আউ yang bisingot yang digi thanan kiskiro do u yang okusu prai no chibuk manjago o lai thanayo o jaga o chibuk ma batharka o saijo chibuk ma batharka haisi chibuk phayoro ke no nugui nai ni di bahengja comment khaji yang zo to rubber kaijak mang ang jora mang hangkai o rubber bufang tikisa tor purotai ko thangi tongbai purota kai o rubber bufang ni gana wono iko kanya dong agena amne mukiting rokono hayake ba mogadam mung yakhe tamchano no kisu suggestion khaigeri ang basa idea kri pia bang khwan sumani mogadam yango saido kayen dongota nai chungni lo soyasa logiri nai chungni gain norok ani rubber bagan bo haing jakha comment khai sari gai comment khai rok bata tangdi like share subscribe khanya ta pokdi nin dolong no bo jara rubber bagan khai tongnai rok bongno kisa share khaji borok nai thuta hedba o ikorongni borok busu jordi kaikya ang to bosoro ko pas paikhe tai 8ta heya kai 6ta hairok bufang u ang sajo tisa ri nai o watan bai kyang kai je wato je tabu tolak lai tongnai ro useless ya deba abo pura tane u bwswk ni simi tai 8ta se hairok bufang daire nai ja abo to aram sa daire mano 8ta hairok ba salchawo no pairi ri mano heda